Ɣas nzemmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Ur s-nniɣ ara ad yali wass armi iceggeb. Ḥusseɣ-as ɣezzif mliḥ. Ay, d acu k-yuɣen? Ḥulfaɣ d yiman-iw fecleɣ mliḥ. Ur lliɣ ara bxir. Ilaq ad teẓreḍ ṭṭbib, ad s-terzu ṣṣeḥḥa-k i yezwaren meqqar ass-agi ad nesteɛfu. I win umi nefka ttehla ad yawi aẓar, neɣ tettuḍ? Yerna yezwar-aneɣ-d iṣurdiyen-is. Wellah, yeffeɣ akk aqerru, ṣaḥit mi yi-d-tesmektaḍ. Xtir ad tesweḍ afenǧal-agi n lqahwa. Acḥal n sskeṛ i k-nxemmem? Yiwet kan, yiwet. Yiwet. Qqaren-ak, saweḍ tidet yiwwas, ɣas skiddib ar temmteḍ. Ncallah nessaweḍ tidet arma nezmer. Kečč ruḥ ad teẓreḍ ṭṭbib ur stehzay ara di ṣṣeḥḥa-k. Nekk ad ruḥeɣ ad carjiɣ liban-agi n weẓru i wagi. Ad beddeɣ tama tayeḍ ad rẓeɣ aẓru. Ihi akka i nemsefham, ad nemsawal. Ečč baba, ur d-isṭebṭuben-s i tewwurt, neɣ ala? D ṣṣeḥ, ih. Aǧǧ ruḥeɣ ad tt-id-ldiɣ. Qqim kan, kan ad tt-id-ldin, qqim. Qqim kan kečč thelkeḍ, qqim. Lxir fell-awen. Ɛeslama, ça va? Ça va. Rẓet tawwurt ur tensi ara. Nezha di lhedra ur d am-nesyan ara. Maɛlic, ulac aɣilif. Amek i llan warrac-nni iɛehden? Zwar fell-awen, amek tellam kunwi, ma ur ken-yuɣ wara, ma ur ad-ttnaɣem ara? Aql-aɣ akken ibɣa Rebbi kan, am Izzayriyen irkelli. Lḥemdullah. Ad kem-ihenni Rebbi. Taswiɛt-agi, lḥemdullah, nemsefham, aql-aɣ nleḥḥu am ssa. Ttḥadaret iman-nwen, ddunit tewɛer. Amen-iyi a nanna, seg wasmi mmuten lwaldin-nneɣ, nekkni nessaram ad neqqim neddukel am iḍudan ufus. Ma tedduklem, lxir ad yili, rrbeḥ ad ken-id-immagren. Taswiɛt-agi, lḥemdullah, ana. Ameẓyan ittqadar ameqqran, ameqqran ittqadar ameẓyan. Taswiɛt akken i tella, aql-aɣ ad tt-nettqabal. Ḥercet a tarwa, ad tgem ixxamen, ad tecbum medden. Aɣ-iweffeq Rebbi s awal iman-a. Ula d kemmini a Ɛenna. Ncallah arraw-im ad awḍen ayen bɣan. Atta tin ara k-d-ibeggnen ṣṣeḥ. Aẓ amek i k-ɛuzzeɣ deg wul-iw, atta. Muɣel-itt sɣur-i. Wali. Ḥmiɣ-k a Nurdin. Ẓriɣ belli ttekleɣ fell-ak. Mačči d lɛebd ay aɣ-ḍren. Tgerrez. Iha. Oui. Ma nniɣ-ak tgerrez, tgerrez. A tagi ur s-ttakeɣ ara ssmana ad tt-likidiɣ. Lɛali-tt. Aǧǧ ur k-ḥemmleɣ ara. Mi ncallah iḍ deg yiwwas, asmi ad d-steqsiɣ ɣer ɣur-k, ur k-ttafeɣ ara. Kkes aɣilif wul-ik. Ncallah. Teḥwaǧeḍ-iyi, aql-i da. D acu? Ur ḍewwer-iyi-d kan am tagi. Ncallah, ih. Akka. Ih. Allô? Azul. A Muḥ, aql-i sama n uxxam-nwen, ihi mala ara d-teffɣeḍ, ah? Ata dagi ad k-ttṛaǧuɣ. D'accord, ah. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Ça va? Ça va. Labas, aql-aɣ. Ça va. Ça va. Ça va. Aql-aɣ nerwa matériel-agi axdim. Acu akka, en panne waqila? Ala, maẓuṭ. Syaḥi kan. Ma tzemreḍ ad n-ternuḍ avoyage n Ṛebbi, mi kan tewweḍ ussan iɛeddan. Ahin-awen, pas de problème. Azekka, ncallah. Iwa, akka teṣṣeḍ ihi azekka ṣṣbeḥ. Pas de problème. Ma yebɣa Ṛebbi, kra ad d-nini akka, ma yebɣa Ṛebbi. D'accord, qqim di lehna, ih. Ruḥ, wa, fi laman, fi laman. Kif yiwen. Amek ihi, mazal yiwen si syan ur n-tefki? Ha? Ah, tekfa syan, ɣas rnu-d seg-s. Ussan-agi tḥerṣ-itt la police, ẓra. Ah, mačči am nwala izenz lkif a Nurdin. Ẓriɣ di ḥaǧa iweɛren lkif-agi, mais ttḥadaret iman-nwen. Ɣas keyyef fell-aneɣ, ur ttugad ara. Ma twalaḍ weḥd-k ur tessawaḍeḍ ara, rnu-d axeddam akk uma ad tferqeḍ. Illa yiwen izmer, yerna tessneḍ-t. Anwa wagi? Tessneḍ Ɛmer, win akka yettruẓun aẓru? Ur d-qqar ara d Farid-nni, d gma-s-nni. I winna beddat? Farid-nni yelha, ttqadareɣ-t, ma d Ɛmer-nni-nsen, seg wasmi ad neqqar di lakul i t-kerheɣ. Nekkni d Farid i neḥwaǧ, mačči d Ɛmer i neḥwaǧ. Truḥeḍ armi d win akk i kerheɣ akk, ad d-tawiḍ gma-s akk. Amen-iyi a Nurdin, kan tiddawa d tilfida d tameqqrant. Cikkeɣ ara ad as-yeɛmed gma-s ad ixdem yid-k. Tura nekkini ad xedmeɣ ayen umi zemreɣ. Ɛmer taddart akk tḥemmel-it. Ttqadaren-t irkelli, nekkini ayɣer ur yi-t-id-qqaren ara? Kan tafeɣ ad t-mḥuɣ. Iḥna. Allô, oui. Amek tɛeddaḍ ar ṭṭbib? Ɛeddaɣ-d, ih. Ɛeddaɣ-d, u même temps yuɣeɣ-d ddwa. Ih, qqim ass-agi ur ttruḥu ara. Ah? Nniɣ-ak qqim ass-agi ur ttruḥu ara, d ṣṣeḥḥa-k i yezwaren. Ṣaḥa, rẓeq a Lib. Aha. Ṣaḥa. Ahla Kamal. Ça va, labas? Tzemreḍ ad tṣubbeḍ, aql-i kan ddaw uxxam-nwen. Ṣaḥa, ih, aql-ak ttraǧu. D'accord. Allah ibarek gar-am, yiwen ad t-issen. Ad iferten seg surdi. Allô, oui. Ṣaḥa Sami. Aql-i ddaw uxxam-nni n Kamal deg wasif. I d-afeḍ dinna, ṣaḥ. Ṣaḥ. Ur d-qqar ara d win ay yetteddun d Nurdin i k-d-yessawlen. D winna, Sami. Awa xuya Farid, ur textareḍ ara ameddakel. Ad ay-tsemḥeḍ ihi, nekkini ad kkreɣ ad ɛeddiɣ. Wallah, d netta i s-d-rṣaɣ lǧehd nekkini. Ur zmireɣ ara nekkini a xuya Farid, nekkini cwiya cwiya kan, ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Ih, ad isahel Rebbi. Fi laman. À la prochaine, inchallah. Inchallah a xuya Farid. De toute façon, numéro ata ɣur-k, d-tessawal. Ad nemsawal inchallah, di hna Rebbi. A Farid! Ṣubb-d aql-i dagi, ah! Ahlan a Farid. Ahlan. Axir amkan, ah? Ça va. Amkan-agi igerrez. Ad ṛḥem Rebbi d. Amek ihi, ça va cwiya? La, ça va pas. Ussan-agi armi ruḥeɣ ɣer ṭṭbib. Akka i was-thenniḍ, as-taxed uxeddim n beẓru. Ɣef annect-agi i d-ruḥeɣ ɣer Kamal, nniɣ-as i d-imma ciṭuḥ n wakal. Ad d-nawi lemɛawna, nexdem deg-s lmal. Ad txedmeḍ lmal? Iwaḥ ad txedmeḍ di lqahwa. Ur smeḥsis ara ɛmer-nwen. Acu i s-ssukkseɣ ɛmer-nneɣ? Yerna lmal ma nexdem-it, nesɛa deg-s lfayda tameqqrant. Kečč tzemreḍ ad txedmeḍ. Ɛmer ur ixeddem acemma winna. Teḥqer-aneɣ tiṭ-ik waqila. Ula tɣaḍ-iyi, ad tuɣal d amur ur txedmeḍ acemma. Ad twayeḍ. Nemsefham ad nexdem lkumirs, ad nernu lmal-agi, ad teẓreḍ ma nenǧeḥ ncallah. Ma ad txedmeḍ yid-i, aql-i nniɣ-ak-d, rbeḥ ɣef rbeḥ, ma tugiḍ wass ad teffɣeḍ. Ameyyez mliḥ a Farid, ddunit ad tleḥḥu, temẓi ad tleḥḥu. Ass-agi yeḥma lḥal, fudeɣ mliḥ. D ṣṣeḥ, yeḥma lḥal. Meɛna ddeqs-nneɣ aṭas n liban i nejmeɛ. Ddeqs, d ṣṣeḥ. Acu i yi-neɛǧib ara deg uxeddim-agi deg uẓru? Aṭas n ukridi i yellan, bezzaf. Meqqel akridi ur txeddmeḍ ara. Nekkni i iɛemden, wanag tili ur neznuzuy ara aẓru s ukridi. Ur ḥemmeq ara, iṣurdiyen ad uɣalen ad aɣ-d-kecmen. Aṭas n lecɣal ara nexdem yis. Wellah ar ḥareɣ melmi ara naweḍ s ayen akka i ken-nessaram. Ad nekk ḥareɣ akteṛ-ik, ameɛna ad nelḥu kan s ttawil. Azul fell-awen. Azul a Mass Farid. A Sami, awi kan lvici di leɛnaya-k. Dagi k-fkiɣ sɣur-i tagi. Zedɣen akk deg-neɣ wurfan, ulac win ihennan. Cwiya, cwiya. Kiki was thenniḍ, tecreḥ ad teffɣeḍ di lqahwa, ad taxed ixeddim n uẓar. Ad ǧǧeɣ gma ad d-ruḥeɣ ad xedmeɣ yid-k. Ay aḥbib, wagi d lfayda-inek. Ula deg uẓru tella lfayda. Imi ad txeddmeḍ rebɛa deg useggas, nekkni neznuzu ṭṭermamit i yiwet. Mačči di lfayda tagi. Wiss ma tuɣal d ameɣra, amek ara k-texdem? Ɛni ad teǧǧeḍ ddin anemmat? Nemsefham ara d-nejmeɛ iṣurdiyen, nexdem i ḥaǧa nniḍen. Ur deg 10 snin txeddem acemma. Ɛmer n wal, tettkellix kan. Ayɣer waqila tḥeqreḍ-aneɣ? Ma ad trebḥeḍ, ruḥ ad txedmeḍ yid-i, ṭixer-ik a Ɛmer n wal. Ɣur-k ad tettuḍ a winnat, d gma ayenni. Ẓriɣ d gma-k, gma-k i k-yettkellix ara, mačči d gma-k. Ad k-yettkellix gma-k, ad k-yettkellix gma-k. Anda k-yettkellix gma-k, anda? Anda k-yettkellix? Ad ijmeɛ iṣurdiyen, ad yerr étranger akken ad k-teqqim dagi. Ayɣer akka yettcawar di lecɣal-is, neɣ? Netta d aɛebra, nekk syiɣ. Awmi tinna. Ur d-qqar ara wi d-yennan. Wala d nekk ur k-ttamneɣ ara. Tagi jamais akk ad tekcem s aqerru, yak. Tɣaḍ-iyi, ad taɣ temẓi deg uẓru. Ay ad texdem yid-i a Farid. Iddaw zegzaw d I tsemḥeḍ kan akka ad ɛeddiɣ. Acu tenniḍ? Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ acemma tura. Yak. Mačči akk d lxedma-tagi akk. Tikwal yeɛtab lɣella. Ayen a gma, kulci yettas-d s yal. Ur k-d-nniɣ ara bɣiɣ ara ad ɛetbeɣ. Lxedma-agi diri. Dagi qqimeɣ kan znuzuɣ kan aẓru nekkini. Ɛyiɣ dayen a sidi. Ayen, neɣ d iman-nneɣ ad nxeddem. Yella wi k-iḥersen. Mi teɛyiḍ steɛfu. Yerna normalement nemsefham, neɣ ala? Ruḥ ay aɣrib ar tafsut. Ur k-fhimeɣ ara a gma, kul yiwwas acu ucewwiq ad d-tawiḍ. Teẓriḍ a Ɛmar, meyyzeɣ mliḥ, ad ḥebseɣ axeddim-agi. I wayen nehḍer? Ixdem-it keččini. Ugadeɣ ad k-tɣur ddunit a Farid. Ittewṣay lwaldin-nneɣ ad ten-irḥem Rebbi, tettuḍ-tt. Awal, d win umi tesliḍ. Nekk nniɣ-d ad ḥebseɣ, ad ḥebseɣ. Dayen, c'est bon. Ayen akka yakk i k-d-nniɣ, irkel ur d-ḥnineḍ ara. Ayaw ad teẓreḍ. Nniɣ-ak dayen, dayen. Ayen a Farid? Ihwa-yi, xḍiɣ. Ittaseḍ-iyi. I tura ma tḥebseḍ axeddim-agi, ini-yi-d acu ara txedmeḍ. Ad waliɣ. Acu ara twaliḍ, ayen i tebɣiḍ ad teẓreḍ. Awi-yi-t. Msefhameɣ nekk akked Samir, ad neldi lqahwa nekk akked-s. Anwa Samir-agi? Wagi d ccɣel. Anwa Samir-agi, ini-yi-d, bɣiɣ ad ẓreɣ. Samir, Samir n Dda Muḥ, tettuḍ-t? Ad ttmuɣuyeɣ. D Samir umi smeḥsiseɣ. Ha? Ah ya Farid. Anda yella yir brid iḍfer-it. Ah ya Farid. D ayagi i tessnem. Wagi yelha, wagi diri-t, i kečč telhiḍ. Ina nekk ugareɣ-k, mačči d yir ma weṣṣaɣ-k. Qqim dagi, ttxiḍi iḍarren-is deg imi. Ur k-ttmuɣiḍ abrid ad k-issufɣen. Lluh, lluh. Nekk abrid-iw neǧreɣ-t, yerna akken ibɣa Rebbi sebḥanu. A Rebbi-nneɣ irkelli, mačči weḥd-k. Ur ẓriɣ ara ayen i tettḥebbiḍ ad teskerseḍ di ccɣel-ik. Kečč ay yeṭṭfen addud i wayen ur nesɛi lmeɛna. Nekk bɣiɣ ad neqqim am iḍudan ufus a gma. Ad neqqim d atmaten, ameɛna, nniɣ-ak-d axeddim-agi nekk ad ḥebseɣ, ad ḥebseɣ. C'est bon! Seg ucrur ar tikli, neɣ? D lkif-agi akk i iselben arraw-nneɣ. Rahu d Ṛebbi kan ufiɣ ma neṭqent ɣer-s. Wigi. Ay tt-yawin tura ḥfeḍ ṭṭariq, ur yi-t-id-qqaret ara. Ala ǧǧalt ma znuzuyeɣ lkif. Ad t-zenzeɣ u mazal ad t-zenzeɣ, ad t-livriɣ, Akkagi ad sḥefḍeɣ i warraw-nkent, tin ur neɛǧib ara ad teffeɣ si taddart. Ah, si. Amek a Ɛmer? Ixelṣ-ak tfahem uẓru-nni? Snat ixelṣ-it-id snat, mazal yettruḥu-d snat snat. Allah, Allah ibarek, sɛiɣ yiwet n ssya d tazedyant a Nabil. Ma tenniḍ ussan-agi ad d-ceggɛeɣ, ad awiɣ akk ssya-agi. Ad tt-ṣeddqeɣ i wigi ur nesɛi ara. Ncallah. Iṣurdiyen, ur ttxemmim ara akk. Ma amek ara teččeḍ a Sami, neɣ s ulejjum, acu ara teččeḍ? Profit ɣef yiman-ik, idrimen llan, lḥemdullah. Ačča kan yiwen n ubanan ass-agi. Ama bɣan awen akerṭun ad t-in-awin. Ah, yiwen umi sebɛa ya ḥbib. Bṣaḥtek. Sanda akka truḥeḍ akka? Sɛiɣ ccɣel. Uɣal-d, uɣal-d, ḥwaǧ. Acu i teḥwaǧeḍ? Idrimen i nejmeɛ, ad ten-nefreq. Ṣafi, leḥsab-agi d axxam-agi tettɛeṭṭiḍ ad d-iniḍ ad nefreq. Ad iḥeqq wakal ḍayba. Tfehmeḍ neɣ ayen? Aha kan, aha. Ẓriɣ saniwa ara t-yeḥḥu. Akken i k-yehwa fhem-itt. Ur yi-d-uqqar ay meɛna nekkini. Acḥal i ncuḥ i wakken ad nejmeɛ iṣurdiyen-agi-nsen? Ad nexdem yes-sen lḥaǧa azekka. Ameɛna ugadeɣ ad ten-tawiḍ, ad tesxeṣreḍ iman-ik yes-sen azekka. Tanemmirt-ik, imi i tettwaliḍ ad sxeṣreɣ azekka. Aya bɣiɣ ad k-ssakiɣ akken ur tendemmeḍ ara azekka. Ayen d-ssewweɣ ad t-ččeɣ i yiman-iw. Ugadeɣ ad tzeggdeḍ mliḥ ur tettetteḍ ara. Yaẓ iwa. Argaz d win iṣebbren i laẓ. Yaẓ yesruẓuy ifadden. Sani ara trewleḍ, sani? Nniɣ-ak-d ass-agi ad nefreq idrimen i d-nejmeɛ. Nniɣ-ak-d ad ten-nefreq ass-agi, sani ara trewleḍ? Uqay ǧǧan la yerɣa yid-k. Ass-agi ur tetteffɣeḍ ara syagi alamma tefkiḍ-iyi-d iṣurdiyen. Akka yak. Atna iṣurdiyen i llan ɣur-i tura. Wiyaḍ ma tebɣiḍ ad nruḥ ɣer la banque ad ten-id-nejbed. Ncallah ad nexdem di Yeḥya. Wagi mačči d ccɣel-ik. Ddunit ṭwa, cciṭan akteṛ. Ugadeɣ ad tḥemmleḍ iṣurdiyen nnig lḥeqq-nsen. Ad tuɣaleḍ ad ten-tettɛabadeḍ. Terwiḍ-iyi s leḥram-agi d taddart. Ad tɣileḍ ffɣeɣ ɣibra. Iḥad nekk m yiṣurdiyen-agi d-iqqimen ay thenniḍ, ih. Ass-agi d aneggaru akk deg uxxam-agi akk. Akka i k-d-nniɣ. Nuɣ-ak akked Ɛmer neɣ ass-agi. Netta d-iqqar ad tkemmleḍ yid-i axeddim n weẓru, nekk ad s-qqareɣ lḥebs. Ṣaliḥa, kul yiwen ixemmem yeffɣen fell-as. Teẓriḍ a Samir, déjà nehder nxeddem lqahwa-agi nekk akked-k. Tura ma yella twayeḍ tqesdeḍ, aql-i wejdeɣ. Neɣ ma ulac ad muɣleɣ acu ara xedmeɣ. Neɣ ur zmireɣ ad xedmeɣ lqahwa-agi weḥd-i, neɣ akka ad tt-nexdem, ad tt-nexdem. Nekk ad ttnadiɣ ɣef yiṣurdiyen, ad d-kecmen bla leɛtab. U yerna, bɣiɣ ad d-kecmen s waṭas. Aql-i ɣur-k, ur ttugad ara. Semmeḥ-iyi dqiqa kan, ɣur-k. Acḥal i ncuḥ i wakken ad nejmeɛ iṣurdiyen-agi-nsen? Ad nexdem yes-sen lḥaǧa azekka. Ameɛna ugadeɣ ad ten-tawiḍ, ad tesxeṣreḍ iman-ik yes-sen azekka. Ugadeɣ ad tzeggdeḍ mliḥ ur tettetteḍ ara. Yaẓ iwa. Ata-yi. Akka i k-d-nniɣ. Ad nexdem lqahwa-agi, ur terbiḥ ara wa d-ɣur. Yani la uxeddim nniḍen. Acu d uxeddim-agi? Ah, ur k-d-qqareɣ ara tura. Awa keččini twaṛeḍ. Teẓriḍ, tebɛed-iyi-d kan, kan kiṣunsen i tebɣiḍ. Aderɣal, yettnadi kan ɣef tafat. Nekk i d tafat-inek. Ad k-d-iniɣ, ttḥemmileɣ tafat. Meɛna, ṭṭlam ur t-ttagadeɣ ara. Ur lliɣ d aɣeddar, ur teqlibeɣ tisina. Ilaq ad xedmeɣ akken ad ẓren mačči d afenyan, u mačči d aṭemmaɛ. D Ɛmer-nneɣ i yeṭṭsen. Seg wul-ik, ad txedmeḍ avion-nni s uẓru? I ṣṣeḥḥa-k ma truḥ, acu ad txedmeḍ s iṣurdiyen? Ttkellix iman-is Ɛmer-nwen. Ɛmer iǧehd, xdem kan akka ad txedmeḍ lkumirs. Ur yeẓra bac ad txedmeḍ lkumirs, ilaq ad tṣewreḍ waḥed 500 libal. Ruḥ tura ṣewwer-t-id kečči. Ayen akka txedmeḍ yelha, bac ad teǧǧeḍ axxam, qebleɣ ara. Ǧǧiɣ-as kullec, ma yebɣa ad irbeḥ ad irbeḥ. Amer ttafeɣ ur ttwaliɣ ara kulli yakk. Akken azekka tisekra, amek ara txedmeḍ? Ad tt-ixdem, Allah as-rreɣ tukcirt d tasawent. Ur tt-ixdim ara, uɣal-d ar ɣur-i. Awal nniɣ-ak-t-id, ad tt-ixdem ad twali. I tama teffeɣ seg uxxam, anta ad ggan tura? Taswiɛt-agi, ad gganeɣ di lqahwa-agi. Syin ad asawen ad waliɣ. Acu ṛṛay-ik? Arwa ad testeɛfuḍ a ddwa, ḥaca ayen yessaweḍ Rebbi ara yaweḍ, arwa. A ddwa. Ayen ad testeɛfuḍ. Iwɛer uxeddim-agi n weẓru. Awi ayen isehlen di ddunit. Eh, Farid-nwen ad d-yuɣal ad ixdem dagi neɣ ayen? Ur ckiw ara. Farid-nneɣ d bu tɣennant. Ma d-yenna wa d winna. Oh, axeddim-agi n weẓru, rnu-yak lfayda deg-s. 400 alef i la benne, d ayen kan. Ah, akken, d idrimen iḥemmel-iten. Yeɛtab ur t-iḥemmel ara. Ihi nekk mačči am netta. Aql-i yid-k. Ad xedmeɣ ayen ma tenniḍ teḥbes. Skud mazal aẓru, ad nejmeɛ u mazal ad nejmeɛ. U lfayda ad tili ncallah, ur tqelliq ara kan. Atan yeɛṭi win i d-nnan ad nruḥ ad d-awiɣ aẓru. Ma akka rǧu ssawleɣ, win umi ssawleɣ ad d-ittruḥ ara. Allô? Azul a xuya Mu. Ah, ça va? Labas, labas, lḥemdulillah. Aql-i akken ibɣa Rebbi kan. Ayen akka d-truḥeḍ ad tkemmleḍ aẓru? Eh, mais normalement ad d-truḥeḍ tura. Ah, d'accord. Eh, Muḥ ya xuya Muḥ. Eh, nniɣ-as kan, ɣef yeḥsab-nni kan, yak teẓriḍ belli setta n les bennes i tewwiḍ, donc tagi ara tawiḍ tura d tis sebɛa. Eh, nniɣ-as daɣen ma yella wejden-ak-d yeɛni iṣurdiyen ad ɣ-d-txellṣeḍ tigad-agi tewwiḍ, wellah ar neḥwaǧ. Wellah. Ah, d'accord, ih. Ur nettɛeṭṭil ara kan, ah. Ata iṭij-agi yessefcay. D'accord, ṣaḥa. Nniɣ-ak, ad nettkel kan ɣef Rebbi ad s-d-nkemmel tagi d tiwi wergaz. Wa nkemmel ayen isaweḍ Rebbi, ncallah ad yaweḍ. Ih, yerbeḥ. Akka ara ɣ-ihekk. Acu ara d-awiɣ ay arrac-nneɣ din? Awi-d lqahwa. Awi-d lbicinaṭi. Anda telliḍ a tagmat i yettaken asirem? Teddiḍ tislit s lbaṛud d tiɣratin. Ar wigad i yezzuzunen lhemm d leɣder. Farid-nneɣ yeɣli deg urebbi n wigad iteẓẓun ttejṛa-nsen. D lawan ad d-lhiɣ d yiman. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat.